Bonjour Namilo, maman est venue qui me font. Mi a remeto ni sobeto. Ebe mi la pon kuni me lesi ya me ke moi hanene on ni moi c'est que me buta me vire sondonti. Enya kenji ma glon fifi tian ni bereko. Nyato. Nyano honnête, nyano sincère ko nyaro kelo. Nyense na nego me nya nyon video kwa. Kafla. Mi de diaspora le fie mi anto mi be et moi mini on va ben moi mini c'est-à-dire na kuma libre mini et sont les miasio et puis les miasite amedo a ville wasi vimolo mini célibataire nke ono dia mi ashikpa mi na ogoloma ete eva ya ete to ya misi amela na jibi atoku ebe copain ya toku esron no afide o babekui ya afide. On les seuls là où mais aujourd'hui nous seuls on y avait les seuls vous on les trains mais on allait on décolle aller revue nous aller revue on allait et téléphone qu'on a mettre tous les jours puis fier mais les gens mais je les dis wa chia je le ogolo nyanyo nous vi connu célibataire les diaspora fille yo les dia mi chikwa mi na ogolo wa mato ya na mi kapo ke me pompo ya sia mi tati no ya meri le ya na homo ko be le jile gbo ni ma mi am jile homo le gbo nke be la ji Mianto mi nyami se no go bena me kele ba di ashia e mi por ke mi lecha no to nyere ko le na me ba le jiwa shan ke be kolo la no aso na we mi na mi jo tati nya be li ko jo trozo akpaku le ata akpaku la ta me na mi so ntwi e na be mi le déprimer les diaspora fi keke nya nyon bi gbogbo to ko le seul que to mi le déprimer ya me de mi nyu ze ba mi agbo bi adi mi ashikpo o ya ni mo le ti ma ndi mi jo jitu gbe si mi amari gogo ni to cho nya na ogoro no soji nka be nya yo Odi miashi, ya célibataire wa. Milon, no wa oni anami. Mi kazan me ko to ko mi je mi shipa ya buta. Nka bita mo jabu. Nto nya be do 40 ans, be do 45 ans bon. O la hui Amérique comme les pokbo. Ojo raté jeunesse wa. O le raté jeunesse o raté. Na me di pente pok kaka do 40 ans, nya be raté. Donc on la trasa rattraper tabala Amérique bo. Ni so ko ba o fete ko ba le diashi. E nya be homati homan ke benyo. Homa le juan ke benyo. Mbe ke ko benyo. Bon, mien no vini da da de kuku kana na mini mien dati pagai quoi ne homa national me de sotoguba ya me akpo beji ashi no même to chane glon na me bi ya gboni me kemi de kaka palo wa vana a force wa me le piquer o me de pa va ne nka jo ne homa ti be de jim homa nkele ni homa to be nya a me de be jumova homa la me a me de so homa no homa to homa to ke le o mi ko homa bi nya me ba no gboni me ba divine pa ne be homa pelaju so homa so na be ko le gbalo kaka des années on la ria mais on le gbalo le kanu ponyo le couple de vale on la chlonk me no e couple do gba de anon no fion o e couple gba no de bion no fion o de couple o couple de anon so mavo o ma so no na voix o ma so no na so wa nsu o ma nsu o le jiwa shia a o so yin enu ojoji na mi awe mi ma we poking gbe ba gola homa nke be homa be nya yo vonto kowe yo voto ko to ni homa to chon on reagir no mi ameru la mi ni na reviste to homa be dejo no so homa na me ni be ho ne no gbajoji ne ware mi africain po na no ama ni mi ko me le ape no gbajoji ne l'obligé la flati we la joe nke be o no de pipori nke mi unta kla ke mi ho anya we na be na ora be no jole no su ya gbola ba odi ni su mi dola we ne to be occasion va pe o la na me homa ko ni no homa ko ni lo joye nya to ni ma blame yolo parce que moi les ti konam quoi amola va gbola kwa de kakpele vo homa jo lasio so homa so plamede so homa so de amede ni on me ba do vedon le homi ke gba me do le anu ya be homa lasio yo na homa no so wa no fion fu no so anu do ya na no so mi ka be nya yo homa ton ko pe amede kula ni bi ajo so be ebe identité so bo pe nti kwa awri me de pe kula ni bi ajo so be identité so bo pe nti kwa e do do no so ado le a no homa be nya no so ado le ni célibataire français oni homa le wasi ola de nyon vi ke so ahweva ye kpo chala do homa ya na homa mi ira le homa me ka oni odo homa vo ni célibataire le hwame o le dan gban la mo bi nsu no je no po ya yo la we odo homa vo la ahwo le kin le pe nyon de la no le vo défi gbangban ko la tin pe parce que me le dit na homa me na me de ko be vani de va din ka o yam amede mba je kona wa ya ile o vode o 10 ans o le 10 ans me dia la 20 ans me dia o jile fie me da si nya be compétent mo fo be no ni na homa mo kwa nka jo homa jo la siu e so mo la siu e vi